Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe teungoh tahias kueh halua dalam bentuk keranjang. Tapi walaupun dalam bentuk keranjang, harga dan asoe jih sama kak lagée talam rayeuk 280 ribée. Nyoe kebetulan pih keranjang jih keranjang jumbo, tapi nyoe seandai jih teumé keranjang leubeh ubit, mungkin harga akan leubeh ubit lom. Dan untuk hiasan jih tapeugét bungong mawar di teungoh. Nyoe menurut lôn pribadi, pakon lôn peugah lagée nyan. Bungong mawar di teungoh karena lokasi keranjang jih agak ubit daripada talam. Meusé tapeugét bungong mawar di teungoh, kesan jih leubeh mewah, leubeh wow lagée nyan kan. Selanjut jih tapeugét pintoe Aceh jeuet cit, leubeh lagak cit. Karena nyoe talam rayeuk, meusé tapeugét bungong di teungoh, di samping jih harus takombinasi dengan hiasan lain lagée nyan. Dan lôn tegaskan kembali, bagi nyang gohlom pernah neukunjungi Keuaton Kueh mungkin hana teupat lokasi jih, jeuet langsung neukunjungi di Pasar Inpres Lhokseumawe, kakak. Dan di Aton Kueh nyoe bukan saja menyediakan kueh hantaran dan banyak kueh khas Aceh lainnya. Dan spesialnya di Aton Kueh ini, bakar bhôi langsung di tempat. Bisa menikmati bhôi panas. Karena kan di bak Aton Kueh nyoe langsung tatot bhôi seuuem hinan. Nyan lagée nyan. Jadi nyoe bak Aton Kueh nyoe meunyoe mantong ragu deungon rasa jih, cit neurasai lé kak. Nyoe seandai jih hana mangat, hana neubloe, hana peue-peue cit. Dan seandai jih neurasa hana neubloe, mungkin hana neubloe roh nyoe, neubloe singoh jeuet cit. Dan selanjut jih, untuk bagi yang sudah mengunjungi Aton Kueh, ke keudè Aton Kueh, yang belum pernah jumpa ataupun gohlom pernah meureumpok ngon Aton Kueh, lôn lakée meuáh beurayeuk that. Karena mungkin untuk saat nyoe emang full hana lôn jak u keudè, karena kueh talam nyoe emang harus lôn terjun droe lôn. Jadi i keudè na awak nyoe i keudè. Lôn lakée meuáh kak, mungkin kecewa na hana meureumpok ngon Aton Kueh, lôn lakée meuáh, mungkin kita akan dijumpakan di lain hari. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.